Qujanaq. Ullumikkut pingasunngorneq, aprilip arfineq-pingajuat 2020. Tamassi tikilluaritsi Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsineranni. Nalinginnaasumik ullumikkut katersortitsineq ingerlassavoq. Coronavirusip siaruaakkiartornera qanoq ingerlanersoq, taavalu aamma misissuinerit qassiunersut ullumikkut tusassuagut. Ullumikkut misissuinerit 52 tusarfigissavagut. Taakkua 52 tamarmik ajunngitsuusut paasitinneqarpugut. Tassa nualluussuarmik aatsortittoqarsimanngilaq. Henrik, takanna. Tak for det. Ja, det er jo godt nyt, at vi ikke har Tassa qujanarpoq, imatut siammaattoqarsimanngimmat, aatsortittoqarsimanngimmat. Aamma qulit tassa ajorunnaarsimapput. Kingullerlu ullut tassa qaninnerni ajorunnaartussaasoq ilimanarpoq. Så der er ro på lige nu. Maannakkullu eqqissisimanarpoq. Men vi kan langt fra være sikre på, at vi ikke har smittespredning fra herned. Kisianni tassa imatut oqarsinnaanngilagut aatsortinneq unilluinnartoq, taamaanngilaq. Der skal gå mindst 14 dage, fra man bliver smittet. Tassami naatsorsuutigisariaqarpoq ullut 14 ingerlareersimasariaqarput. Der kan gå op til 14 dage, fra man bliver smittet, til man får symptomer. Tassa imaappoq aatsortinnerminngaanniit ullut 14 qaangiukkaangata aatsaat ersiutit malunnarsisarput. Og da vi har forsinkelser på vores tests, Taavalu tassa imaappoq tamakkua misiliutit kinguaattuulaartarmata. Fordi de stadigvæk skal sendes helt til København, Tassa una pissutigalugu Københavnimut aallartinneqartariaqartarmata. Så er vi bagud. Taamaasilluta kinguaattooqalaartarpugut. Så før de varslede lempelser, de bliver sat i kraft, Tassa imaappoq oqilisaanerit atulersinnagit. Skal vi være sikre på, at der ikke sker noget. Taava mianersuuttariaqarparput tamanna. Og vi vil gøre status mandag den 13. april. Tassa ataasinngorneq 13. april killiffipput nalunaarutigissavarput. Og det er en forudsætning for lempelserne, Taavalu tassa oqilisaanernut tamanna imaassaaq. At der ikke sker noget væsentligt. Tassa annertuumik allannguutinik nalliuttoqassanngippat. Så vi følger situationen tæt her hen over påsken. Tassa imaappoq påskip nalaani tamanna malinnaaffigeqqinnaassavarput. Og prøver at få taget flest mulige test. Sapinngisamillu amerlanerpaanik misiliisalluta, inuit misilitsisallugit. For dem af jer derude, som måtte være syge. Tassa ilissi arlaatigut napparsimassagaluarussi. Og husk, sådan som det er nu, Aammalu eqqaamallugu massakkut pissutsit. Der kommer man ikke i 14 dages karantæne. Tassa imaammat suli atuummat ullut 14-ini mattussimagallartarnissaq. Hvis man ikke har været udsat for en konkret smitterisiko. Tassa imaappoq aalajangersimasumik aatsortinnermut imatut pissanngakkaluarpat. Taamaasillunilu aatsorneqareersimalluni. Så derfor er det vigtigt, at alle, der er syge, de henvender sig til sundhedsvæsenet med henblik på, at de kan blive testet. Tassa imaappoq napparsimasut kikkulluunniit taamatut misilitsinnissamut saaffiginnittariaqarput peqqinnissaqarfimmut. Alle dem, som enten har feber, nyopstået hoste eller andre symptomer på covid-19-infektion. Tassa imaappoq napparsimasut niaqorlullutik imaluunniit allatigut malunniutinik covid-19-imut atassuteqartunik misigisimasagunik. Når vi fortsat er så forsigtige, anbefaler Naalakkersuisut at være forsigtige. Taamaammat mianersornissaq taamanna pillugu Naalakkersuisut aamma inuiaqatigiinnut nalunaaruteqarput mianersoqqullugit. Så er det, fordi det stadigvæk brænder på ude omkring. Tamanna peqquteqarpoq avatangiisitsinni suli sakkortoorujussuarmik tamanna atuummat. Vi har i øjeblikket udfordringer med afbud fra vikarer fra Danmark i sundhedsvæsenet. Tassa peqqinnissaqarfimmi makkua tikittartut suliartorlutik tamakkua amerlasuut uniinnartariaqartarsimapput. Og derfor er det fortsat helt afgørende, at vi finder tid. Taamaammat tamanna pingaaruteqarluinnarpoq taamaasilluta mianersornikkut tamanna anigorniarnissaa eqqarsaatigalugu. Og derfor hele tiden afvejer, at det har meget store omkostninger, at alt er lukket ned. Taamaasillutalu tamakkua kingunerlussinnaammata tamanna mianersuulluinnartariaqarparput. Men at vi på nuværende tidspunkt heller ikke ønsker at få et stort udbrud af covid-19 nogen steder her i landet. Tassa maani nunami minnerpaamik sakkortuumik aattuuttoqalinnginnissaa eqqarsaatigalugu tamanna pivarput. Det er langt og tungt. Soorunalimi sivisuoq oqimaallunilu. Men vi har ikke andre alternativer lige nu. Kisiannili tassa massakkorpiaq allanik periarfissaqanngilagut. Tak. Qujanaq. Henrik, qujanaq. Henrik, tak. Tassa massakkut paasivarput tuniluussimasut taakku ilaqqissimanngitsut tuniluuttoqanngitsoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut maannamut 11-iupput nalunngisagut, taakkunanngalu qulit peqqissereersimapput. Nunatta avataani nualluussuaq unamminartorsiortitsisoq paasivarput. Sualumi aamma ulluinnarni attaveqarfitsinni Danmarkimi. Taamaattumik angallanneq nunatta iluani nunanullu allanut angallanneq ippassaq paasivarput 30. aprilip tungaanut suli matoqqasoq. Tassanilu eqqaaneqarpoq kommunitoqqat iluani angalasoqarsinnaasoq. Taakkua kommunitoqqat iluani pineqarput Kujataaniikkutta Nanortallip eqqaani nunaqarfiinilu, Qaqortup eqqaani nunaqarfiinilu, Narsap eqqaani, taavalu aamma Kalaallit Nunaata sinnerani taamatut angallanneq siaruartoqannginnissaa pillugu suli matoqqatinneqarpoq. Tamannalu innersuussutit malillugit Naalakkersuisunik aalajangerneruvoq. Taannalu aamma 30-ata tungaanut malipparput. Ullormiit ullormut aamma susoqarnera tusarnaarparput. Sulimi imaassinnaammat nalusatsinnik tunillaassuuttoqarsimasoq. Kisianni ulluni kingullerni tusarluaqattaarnerput nuannerpoq assut. Maanna tusagassiortut aperisinnaalerput. Jensine takanna. Qujanaq. Nakorsaanermut. Paasinarpoq inuit misissortittussaagaluarlutik, tassami misilitsittussaagaluarlutik, misilitsikkumasimanngitsut. Atii pigivisigit qassiuppat, nappaatit tuniluuttut pillugit, inatsit naapertorlugu pinngitsaalillugit napparsimaviliartissinnaannginnassigit imaluunniit misilitsissinnaannginnassigit? Vi har selvfølgelig ikke nogen samlet oversigt. Tassa imaappoq ataatsimut katillugit qanoq arlaannik sumi peqquteqarlutik taamatut misilitsikkusussimanngitsut qanoq amerlatiginersut naluagut. Kisiannili tassa imaappoq taamatut nalinginnaasumik misilitsittut eqqarsaatigalugit. Taava tassa imaappoq qanorluunniit issagaluarpoq allatut ajornaqaaq tamanna ataatsimoorluta mianersorneq taanna suliarisariaqarparput. Tassa imaappoq mianersuaalliornikkut aattortittoqannginnissaa siunertaralugu tamanna killilersimaarnissaa. Tamattalu pisariaqartipparput, aamma tamanna aamma pisariaqarluinnarpoq. Taamaammat uanga ullumikkut pinngitsaaliineq uanga eqqarsaatiginngilara. Jensina. Og det så efterfølgende spørgsmål. Nitserisutaqqilaartissuarput. Takanna. Qujanaq. Taakkununnga tunillatsissimasut, attuumassuteqarsimasinnaasut inuit, tamarmik qanillisimasinnaasut misilitsereernikuuppat? Alle dem, som har været tæt på smittekæder. Tassa imaappoq qanillissimasut aattuisinnaanermut. Taakkua tamaasa suleqatigilluinnarsimavagut. Tassa imaappoq arlaatigut pissutsitigut arlaatigut qanillisimassagaluarpata aattuisinnaasunut. Taava soorunalimi tamanna pissutsit allarluinnarnik kinguneqarsimassagaluarpat. Qujanartumilli tassa amerlanertigut suleqatigilluarnikkut attaveqatigiinnikkullu tamakkua paaseqatigiinnikkullu tamakkua tassa suliat ingerlanerani iluatsikkiartorsimapput. Taamaasillunilu taanna Kalaallit Nunaanni aseruilluinnartumik aattuunneq ingerlatinngitsoorpoq. Tamannalu suli ingerlaqqinnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Apeqqutiga nakorsaanermut naggasilaarlugu, nutaat tikittut nassarsimasinnaassaat aarleqqutigalugit taava inuit kaammattorpasit napparsimasut, napparsimavit tassa misilitsissasut covid-19-imik tunillatsittoqarsimasinnaanera mattunneqarsinnaanngimmat. Sineriak tamakkerlugu pineqarpa? Ja, det gælder for hele Grønland. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni tamarmut tamanna atuuppoq. Tassa imaappoq, tassa qulakkeerusukkatsigu arlaannik takunngitsuugaqarusunnginnatta. Nalunngilarput aamma sinerissamut angerlartorpassuit tikeraarnikuupput. Aamma timmisartut unitsinneqareeraluartut taamaattoq amerlangaatsiartut suli aamma tikissimapput tassa nunarsuarmi avataaninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit tikeraarsimapput. Taamaasilluni tassuunakkut arlaatigut aamma aattortitsisinnaanermik ingerlatitsisinnaanerat tassani pineqarpoq. Tassa taamaappoq, tassa imaappoq, arlaatigut covid-19-imik malunniutaanillu misigisimassagunik taakkua saaffiginnissapput napparsimaveqarfimmut. Taamaasillutik aamma tassuunakkut misissorneqarnissaat tassalu taamaasilluta taanna nappaammik malinnaanerput taamatut isikkoqarpoq. Jensine, qujanaq. Naja. Tak til Jensine. Og Naja. Apeqqutigilaarniarpara ippassaq aalajangiussani pressemøde, tassa tusagassiortunut maani katersortitsinermi oqaatigineqanngikkaluarpoq. Kisianni kingorna tusagassiortunut nalunaarutitimi allanneqarpoq. Inuit quliinnaaqqusaalerneri Kalaallit Nunaata sinneranut 14-ianiit, aprilip 14-ianiit atuutilissasoq innersuussatini maleruagassanilu ippassaq ilanngunneqarpoq. Soormita aatsaat aprilip 14-iani atuutilissasoq? Ippassaq mi atuutilissanngilaq. Ila nalunngisatsitut ilanngutassiarisarpagut Qanoruumi KNR-imilu. April 14 sioqqullugu sinerissami Nuup avataaniittuni inuit 100 ataatsimoorsinnaanerat sinnerlugu innersuussutaanngilaq. Maannakkut qulinut appartinneqassooq 14-ianinngaanniit aprilip naanissaata tungaanut. Taanna suliarineqarsinnaasuuppat? Henrik, takanna. Der har været nogle forskellige praktiske forhold omkring datoen. Tassa ullulersuini taanna arlaat siulertaqarpoq. Men grundlæggende kan jeg sige, Tunngaviussamik oqarsinnaavugut. I forhold til Uani eqqarsaatigalugit suna anguniaripput. Tassa una kissaatigigatsigu inuit imminnut attuumavallaannginnissaat, qanillivallaannginnissaat. Taamaammallu Naalakkersuisunut politikkikkut aalajangiinissaq eqqarsaatigalugu taamatut Tassa taamaasilluta taanna una illuatungiliorniarlugu tunillaassuussinnaaneq siunnersuutigisimavarput, taamaasilluta tamanna siammaannaveersaartitsineq sapinngisamik pitsaanerpaamik kinguneqarniassammat. Taamaasillutalu taanna ajornartorsiut aaqqiivigalugu taamatut. Sunalu qanoq pitsaanerpaanersoq oqaatigisinnaanngilarput, kisiannili tassa imaaginnarpoq. Tassa imaappoq pingaarnersiuineq periarfissaqartinniarlugu. Aammalu tassa peqqinnissaqarfimminngaanniit isigalugu tamanna sapinngisamik aamma assut ajunngitsut ingerlaqilersinnaaneri periarfissinniarlugit. Taava soorunalimi oqarsimavugut, aap, sapinngisamik taanna illuatungaani taanna illuatungilersinnaavarput taamani killilersuineq taamatut atorlugu. Tassa pingaarnerpaaq aajuna. Tassa una pingaarnerpaavoq nunani allaninngaanniit tikittartut taakkua killilersimanissaat, taamaasilluni taakkua aqqutigalugit tassanngaannartumik imannak siammaattoqarsinnaammat. Naja, takanna. Eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit pinngitsaalisamik matuneqarnikut matugallarneqarnerallu arlaliupput, matoqqaannaavittoqarnikuullunilu. Qaqugu ammaqqinnissaat eqqarsaataappat? Soorlu Nuummi allanilu aamma, Nuummiuunerusoq eqqarsaatigalugu. Piffissami taanna aggersumi eqqartorneqassaaq. Aamma ippassaq neriorsorneqarpusi. Piffissaq tulliuttoq. Nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmik innersuussutit sananeqartussaasut. Taavalu taakkua piareersimaleriarpata soorlu assersuutigalugu NC qulaaniittut nammineq isertarfeqanngitsut taakku pillugit innersuussutinik takkuttoqarniariarpat taakkua pillugit nalunaarutigineqarumaarput. Uani aamma piffissami aggersumi oqaatigisinnaavara poorskinngilaat arfininngorpat, taavalu aamma poorskip naggataani Naalakkersuisut siulittaasuat maani saqqummiissaaq. Neriuppunga piffissami aggersumi tulleriiaarinerit ingerlammata qaammatit marluk sinnerlugit ukua pilersaarutit ingerlanneqarput. Taakkualu pilersaarutit ingerlanneqarnikut tamarmik piareersaqqissaarlugit ataatsimiititaliarsuarmik ingerlanneqartut taanna nuannaarutigisinnaavavut. Kisiannili aamma kisiannertaqarpoq. Ullormiit ullormut aamma ilaannikkut pisoqariataartarnerat kingunerisaanik aamma allanngortitsilaartoqartarpoq. Soorlu imigassamik aamma matusini taanna pinikuusoq. Tassa nalilersugassat tamakku ilagiumaarpaat tamakku. Taamaattumik piffissaq aggersoq unamminartoq. Tamatta ataatsimoorluta ilungersorluta tamatta taanna qaangerniartariaqarparput. Naja. Eqqarsaatigalugu maannakkut Danmarkimi angerlartoqartarpoq. Peqquteqavallutik nunatsinnukaassagunik. Aamma nunatta sinnerani illoqarfimminni angalasoqartarpoq qinnuteqartarnikkut. Kisianni suli efterskolertoqarpoq angerlarnikuunngitsunik. Nunani allani angalasoqarnikuusoq, najugaqartoqarnikuusoq soorlu allat sulillutilluunniit, ilinniarlutilluunniit, suli nunatsinni angerlarnikuunngitsut. Arlalatsigut attavigineqartarpugut KNR-imut. Attaveqartaraluarlutik, sianertaraluarlutik, saaffiginnittarnitik itigartaraat, attaveqarnissartik oqartussanut ajornartarmat. Erseqqissaassutigissavisigut sumut saaffiginnissappat soorlu angerlarniarlutik, angalaniarlutilluunniit nunatta iluani nunatsinnullu. Qinnuteqarfissat, attavissat, sorliuppat? Erseqqissarneqarsinnaappat? Tassa una pivara imaaginnavikkamik attaveqartartut. Soorlu nutaarsiassaqartitsivitsinnut attaveqartaraluarsimasut. Nassuiarsinnaavisigit? Ajuusaarnarpoq taanna attavissaq ajornartorsiutaasimappat. Attavissaq taavalu aamma qinnuteqarfissaq. Sullissivik.gl-imi taanna nassaarineqarsinnaavoq. Nassaarineqarsinnaanngippat Naalakkersuisunut ataasiakkaanut tunngassutillit akisussaaffiit assigiinngitsut naalakkersuisut.gl tassunga iseraanni naalakkersuisoq pineqartoq taassuma assinga tooraanni naalakkersuisoqarfiup sumut qanorlu saaffigineqarsinnaanera nittartakkatigut ersippoq. Nittartakkamilu allaqqavoq angallannikkut tunngassuteqarpata aamma sullissivik taanna pissarsiarineqarsinnaanngippat taava uannut saaffiginnittoqassaguni boks909@nanoq.gl tassunga saaffiginnittoqarsinnaavoq, saaffiginnittoqartuaannarsinnaavoq. Aamma ajuusaarnarpoq pissarsiarineqarsinnaanngittarnerit kisianni oqaatigissavara uteqqillugu sulisut Henrikkut ulloq unnuarlu sulipput ullorpassuarni nersugassaapput taakku taavalu aamma ilaquttat ornissinnaanngisat ilungersunartumik arlaatigut ornissinnaannginnerini aamma tamatta misigaarput taanna attavigineqarluta. Qamuuna uummatitsigut najorpagut. Taakkua aamma misiginneqatigaagut ilaquttatik ornissinnaanngimmatigit. Allatulli ajornaqaaq massakkut nualluussuaq akiorniagarput pillugu nunatsinnut, nunatsinnilu siaruannginnissaa pillugu ataatsimiititaliap suleqatigiissup innersuussutai naalakkersuisunut malitagut taakkua qujanartumik siaruattaalisitsisut takusinnaavagut. Ullorpassuit qaangiupput 11-t maannamut Nuummiinnaq takusinnaavagut coronamik eqqugaasimasut taakkunanilu qulit maannamut peqqissisut. Kisianni taakkua neriuppunga arlaatigut saaffiginninnissamik ajornartorsiuteqartut periarfissaqassasut internettikkut takusinnaallutik taavalu aamma allassinnaallutik. Ulappupput sulisugut aamma nersunaqai. Så vidt jeg kan læse pressemeddelelsen og de nye kundgørelser, Nalunaarutit atuarsinnaasakka malillugit. Taava inatsit malillugu nutaaq. Den anbefaling om ikke at forsamles mere end Taava tassa innersuussutigineqartut tassa imaappoq tassa inuit qulit maani Nuummi, taanna pillugu qanoq ippa? På stående fod, de nærmere juridiske aspekter, det ligger ikke inden for det, som jeg vil uforberedt kunne redegøre for. Tassa imaappoq uanga nassuiarsinnaanngilakka ukua inatsisitigut aalajangerneqarsimasut tassanngaannaq allanngortoqassappat. Immaqa taanna naalakkersuisumut akineqarsinnaasoq. Ajunngilaq. Tassa tamanna pillugu saaffiginnissuteqassaatit politiinut, taavalu tassani politiit akissuteqassapput. Politiit napparsimmaveqarfimmiut, taavalu aamma sakkutooqarfimmi sulisut angalanissamut, taavalu aamma malitassanik ataatsimiititaliarsuup saniatigut sullissisoqarpugut, taavalu inunnut ataasiakkaanut uagut tunngatillugu naalakkersuisuni suliat tigusinnaasanngilagut, taavalu tassani sullissinerit qinnuteqaatit allallu tassani suliarineqarput. Taamaattumik innersuutissavara taakkununnga saaffiginnissasut. Aamma. Okay, spørgsmålet var omkring noget lovgivning. Det var ikke omkring Tassa imaappoq, inatsisit suliat ataasiakkaat pineqanngillat kisianni inatsit pillugu. Tassa una nalunaarut nutaaq. Tassa imaappoq, tassa Heneraminngaanniit tassalu nappaalanersuarmut kommissioniminngaanniit taanna ataatsimiititaliaminngaanniit taanna pineqarsinnaasoq. Tassa imaappoq uanga nammineq qanoq taakkua aalajangersimasut inatsisitigut tunngasut uanga nassuiarsinnaanngilakka. Tassa imaappoq, tamatigut annertunerusumik una avatangiisitsinni silarsuarmi qanoq pisoqarnera taanna sapinngisamik taanna malittarinerfigivarput, taamaammat ajoraluartumik taanna imatut ersareqqinnaartumik imatut akisinnaanngilara. Taamaattoq imatut paasissutissiitigisinnaavara tassa imatut pisoqarsimammat. Tassa imaappoq, nappaalanersuaq pillugu taanna inatsit allanngortinneqarsimavoq aammalu naalakkersuisuninngaanniit. Aammalu tassa imaammat taakkua assigiinngitsutigut tassa imaappoq uanga peqqinnissamut tunngassutinik suliaqarninni taakku akisinnaanngilakka. Immaqa illit tamanna qanoq atorneqarsinnaanersut, qanoq arlaatigut sumik, taamannuk arlaatigut aattuisarnerit qanoq pillugit, taavalu taassumunga atatillugu inatsisilioraaanni, taavalu suut paasissutissat, inuit sumiissimanerit eqqarsaatigalugit, ilissi sulinissinni tamakkua qanoq, tamakkua atorsinnaavisigit sumi aattortittoqarsimanersoq? Tassa periarfissat nutaat inatsimmi imaappoq. Tassa imaappoq uagut ulluinnarni sulinitsinnut imatut sunniuteqanngillat annertunerusumik. Tassa soorunalimi ilumoorpoq imatut ataasiakkaat qanoq suminngaanniit sumut ingerlasimanersut malittaaffigineqarsinnaammata. Kisiannili tassa imaappoq taakkua qallunaat tamanna suliarisimavaat qallunaatut. Kisiannili tassa imaaginnarpoq uagutsinnut suut assigiinngitsut paasissutissat ajornartorsiutiginngilagut qanoq atorneqarnissaat pillugit. Maannakkumut imatut oqarsinnaavugut tassa imaappoq, paasisinnaavarput innuttaasut assigiinngitsuni imatut killeqarfiit akimorlugit angalanngimmata. Taamaammat tassa imaappoq uanga assigiinngitsut taakkua taamanna qanoq iliuuseqarnerit annertunerusumik pisinnaanngilagut. Qujanaq. Angallannermut naalakkersuisumut Karl Frederik Danielsen iluatsillugu aperilaarusuppakkit, Kangerlussuaq isaaviujuarsinnarpoq, tassa imaappoq qinnuteqartut akuerisaasut nunatsinnukarnissaminnut Kangerlussuaq aqqusaartalissavaat, Kangerlussuaq aqqusaartarpaat. Taava Kangerlussuarmiut ilaatigut toqqissisimanngiissutigisarpaat tikittut Kangerlussuarmi najugaqartunut akuliuttarmata. Kangerlussuarmi isumannaallisaaneq sillimaniarnerlu qanoq ittoq atuuppa pisariaqarpalu sukaterisoqarnissaa, tassami angallanneq avataaninngaanniit uninngagaluartoq suli tikittoqartarpoq akuerisaasunik. Tassa Kangerlussuaq kisimi isaavittut atunngilarput. Aamma ullut tamaasa Islandimukartoqartarpoq. Taavalu aamma Danmarkiminngaanniit Islandimut taakkua misissutissat aaneqartarput. Tassa Ortaq ingerlajuarpoq ullut tamaasa. Taava sapaatip-akunneranut ataasiarluni inuit aamma allakkat tonserpassuit taakkua tassa Ortap tigusinnaanngisai ingerlanneqarput Air Greenlandimik pingasunngornikkut taanna tikittarpoq. Taannalu inunnik sulisussanik ilaannikkut ilaasoqartarsinnaavoq aamma siunissami. Tassa pisortat innersuussutaat maleqqissaarlugit Henrikkut taakkua innersuussutaat maleqqissaarlugit iliuuseqartoqartussaavoq. Taannalu aallaavigalugu naatsorsuutigaara taanna malinneqartartoq. Aamma kajumissaarutiginarpoq. Taakku maleqqissaarneqassasut. Taamaattumik taanna pinngitsoornani innersuussutit malillugu ingerlammat matumuuna nalunaarutiginnissavara. Jensina? Aap, tassa paasisagut naapertorlugit Savalimmiuninngaanniit atortunik utaqqisoqarpoq, misilitsissimasut imaattorfissaat, qanormaa testudstyr, misilitsissimasut ingerlaannaq nunatsinni nammineq paasineqartalertussaallutik, Danmarkiliaassueqqaanngikkaluarluni, taamaalilluni Nuumminngaanniit Keflavikimut imaluunniit Islandimut Københavnimut ingerlaarneq aamma sunnertissannguatsiarmat pisariaaruppat, Danmarkimut nassiussuisaqattaarneq. Qaqugu allanngussappat taakkua pissutsit? Qaqugu naatsorsuutigisinnaavarput nunatsinni nammineq suna tamarmi isumagineqalissasoq? Apeqqut pissanganartoq, Hinneriup akisinnaassagunnarsivaa. Tassa uagut aamma pissangalluta utaqqivarput taanna. Ja, lige på vej herover, der fik jeg besked om, Tassa paasitinnarpunga maanngartillunga. Tassa taakkua atortussat aammalu inuit sullissisussat taakkuninnga aqagu timmisartumik tikisinneqassapput. Altså, tassa imaappoq tassa piaarnerpaamik taakkua tikisinneqariarpata taamaasilluta taakkua aaqqissuuttipalloriarlugit påskip ingerlanerani taakkua suliarineqassapput. Kisiannili aamma soorunalimi tassa eqqumaffiginiarparput. Taakkua imaasiinnarlugit taakkua ikkussuutiinnarneqarsinnaanngillat, taakkua misiliutit aaqqinneqapallusinnaanngillat. Taamaammat imatut oqavissinnaanngilagut ullormi uanngaanniit taakkua aallartissapput. Kisianni sapinngisamik taakkua piaarnerpaamik aaqqinnissaat qulakkeernissaalu suliarivagut. Jensen kingulleq. Aap, naatsukullaarannguamik. Allannguutaa qanoq annertutigissava, qanoq malugissaagut, qanoq pilertornerutigilissava, misissueriaasersoq massakkut pisarissarsorujussuaqqaarlusi aatsaat uteqattaarisitseqqaarlusi, paasisarassiuk kikkut tamarmik ajunnginnersoq imaluunniit tunillatsittoqarsimanersoq. Vi får jo stadigvæk udfordringer med transporten fra Tassa imaappoq, maanga Nuummut misiliutit aamma nassiussuisarnerit unamminarput. Tassa imaappoq taakkua ulloqeqqata siorna misiliinerit misissorneqarsinnaapput maani. Misissorneqassapput taamaasillutik sukkasuumik paasineqarsinnaallutik. Tassa imaappoq maani Nuummeersut sukkasuumik taakkua paasisinnaavagut. Taamaasillutik sukkanerpaamik taakkua misilitsittut aaqqissinnaanissapput. Tusarluarnaq aamma Nuummiittunut akissutissinissaq tuaviinnaq pisalernissaa taanna qilanaarnarpoq. Soorunami nunatsiinneranut allaanerulaarpasippoq. Nunarput isorartoqaaq. Taamaattumik taanna aamma unammillikkanut ilaajumaarpoq silarsuaq aamma allanngortitsisarmat utaqqilussinnartarpugut ullorpassuit ilaanni. Naaja, takanna. Malinnaaffigisarparput una nun.gl. Tassani ataatsinut saqqummerpoq coronaviruseqartut nunatsinni peqqissisimasut tamarmik. Antal raskmeldte taamatut. Allannguuteqartitsissava arlaatigut maannakkut nunatsinni coronavirusertoqannginnera pillugu, napparsimasoqannginnera pillugu. Ja, i det øjeblik, vi mener, at der ikke længere er smitte. Tassa imaappoq atortittoqarunnaarsimanersoq naatsorsuutigilarutsigu ingerlajunnaartoq. Taava soorunalimi tassanngaanniit oqilisaassaagut. Taamaasillutalu taakku killilersuinerit oqinnerulersillugit. Taakkualu sapaatip akunnera tulleq sapinngisamik aamma paasissavagut. Takanna. Naatsumik oqaatigivit. Tassa imaappoq, tassa qallunaat taartaasut sulisussaasut peqqinnissaqarfimmi unammillernartoq. Tassa imaappoq, tassa matoqqaannassagut soorlulu aamma tamanna ajornartorsiutaassappat napparsimasoqaleriataassagaluarpat. Taavalu pissutsit taakkua qanoq issappat. Nej, det er det ikke på nuværende tidspunkt. Tassa massakkut pissutsit ajunngillat. Taamaattorli tassa nuna tamakkerlugu taamatut sillimaniarneq ataatsimut katiterpagut paasissutissaq qanoq ittuunersut. Taamaammallu aamma assigiinngitsutigut suut akiuussutissat sapinngisamik amerlanerpaat maani nunatsinni atorneqartut aamma assersuutigalugu soorlu TB-rtunut tamakkua atorneqartarput. Tassa imaappoq tamakkua sapinngisamit allanut sanilliulluta katersugeqangaatsiarnikuuvugut sinerissami tamakkununnga atorneqarsinnaasut. Tassa imaappoq atortussatsigut unammillernartunik peqanngilagut. Tassa sapinngisamik qanimut malittariffigivarput ineriartorneq. Soorunalimi aamma imaammat, soorunalimi aamma assigiinngitsut peqqinnissaqarfiit sinerissamiittut eqqarsaatigigaanni aamma taakkua malinnaaffigaagut. Aammalu soorunalimi tamakkua pillugit imatut ernumavallaanngilagut. Arfininngorpat tusagassiortunik katersorteqqissaagut, tassanilu Naalakkersuisut siulittaasuat maanga saqqummiartussaaq. Allamik pisoqanngippat tassa tassanngaannaq tuniluunneq ingerlaleriataassagaluarpat immikkut aatsaat aggersaajumaarpugut. Kisianni maanna naggasiginialissaanga Naalakkersuisuniit paasilluarsinnaavarput. Kammalaatit ilaquttat ulluni nalliuttuni ilagisinnaannginneri assut erloqinartutut innuttaasut misigimmatigut. Taakkuami misigissutsit tamatta uagut aamma nammineerluta atorpagut. Ullut ilaqutamaarfiit, kammalaatimaarfiit ungasinnerini qujanaqaaruna eqqarsalersitsisinnaanera, takorluuilersitsisinnaanera killilersorneqarsinnaanngimmat. Soorlu taallat ilaanni angalaarfissat qaninaassagumi Henrik Lundip uani ersersikkaa. Ima allaqqasut versi siullianni issualaassuakka. Angalaarfissat qaninaassanagu nunap assinga saakkallaak. Suna piffissat naluleqqunagu sumut sammisoq paangallaak. Seqinersuup qullaqqaarfia. Talivissuup tikkorpaa. Avanissaaq tarrittarfia niaqutta naleqqerpaa. Taallannguup tallimanik versillip Henrik Lundip takorluuilersippaatigut angalaarfissat takorluuinikkut tikinneqarsinnaasarnerinik. Soorlu oqaluttuunniaraatigut takorluuisinnaaneq killeqanngitsoq. Inuuneq maannamit nalunngisatsinniik allaaneroqisoq atugarput, atoripput. Ullullu nalunngisagut utertipallanniarutsigit pisortat innersuussutaat maleqqissaartariaqarigut. Taakkuami malikkutsigit ullut nalunngisavut utiarnerussammata. Nualluussuaq siaruattaaliniagarput kinaassuseqanngilaq, qalipaateqanngilaq, kinaluunniit nualluussuarmik eqqorneqarsinnaavoq. Sanngiitsortatta, utoqqartatta, nunaqqatigiit ilaqutariit peqqissuunissarput, inuussuteqarnissarput pillugu, suliuartusi ilissi tamassi, tusagassiortut ilissi aamma, nutserisut, teknikkilerisut, napparsimaveqarfinni sulisut, upalungaarsimanermi suliaqartut, allanilu ulluinnarni tamatta pisariaqartitatsinnik tamassi suliuartusi toqqissisimanissarput pillugu annertuumik tamatta qujassutissaqarfigaatsigit. Eqqaamassavarsi ilissi aamma ilissinnut paarisussaagassi. Eqqissisimaarnissaq ilissi aamma pisariaqartikkassiuk nalunngilarput. Taamaammat ilissinnut puigorniaqinasi. Tassami aqagu aamma imaluunniit ukiut arlallit qaangiuppata ilissi uagut pilluta inuiaqatigiit sullissisussaavusi suli nukissaqarlusi. Taamaammat nalliuttuni eqqissisimaakkuttoorniarisi taamaaliorsinnaagussi. Inuiaqatigiit ulluni makkunani nikallujaallusi qasusuillusi pisortat maleruaqqusaat malinniarsarigassigit Naalakkersuisuniit annertungaartumik tamassinnut qujassutissaqarpugut. Ukioq manna poorski allanit tamanit allaanerungaartut atulerparput. Taannalu atortussaavarput allaanerungaartoq, qanortoq tamannguassi poorskisiorluarisi. Qujan ullumikkut.